Po milosti Božjoj i blagoslovu svih srpskih heroja i svetitelja, ja, dr. Archibald Rice, tražim pomilovanje za srpska vojnička groblja, usamljena bez suza i bez hlada, gde spomenici jednaki kao šinjeli stoje jedan drugom iza potiljka. Tražim pomilovanje za vojnička groblja gde svaka parcela pod konac stoji ko vojska u četi za izginule u ratu povorke kojih se samo majke sećaju, nadajući im se do svog samrtnog časa. Tražim pomilovanje za vojnička groblja u čas večernji za njihovu podzemnu i nadzemnu tišinu. A optužujem vaše ratne profitere, trgovce i političare, one koji su za vreme rata stavljali pesak u brašno i takvo ga isporučivali vojnicima što su se borili i ginuli za vašu slobodu. Optužujem one koji su zbog ovakvog greha prema vama preko noći postali bogati i svemoćni milioneri. Optužujem one koji ni najmanjim pomenom nisu sačuvali sećanje na žrtvu onih koji su vas oslobodili. I tražim pomilovanje za srpskog seljaka što niče i umire ko trava, u zaborave i zaborava, što je svoje crkve i manastire vekovima sklanjao pod zemlju ili u divlje planinske klance daleko od turskih osvajačkih puteva. Tražim pomilovanje za srpske junake koji behu duhovni oci onih koji su ostvarili povlačenje preko Albanije, što su branili i odbranili Cer i Jadar, Rudnik i Kolubaru, Kajmakčalan i Dobro Polje. Tražim pomilovanje za one čiju su minulu veličinu opevali guslari koji su bili vaša savest. Tražim pomilovanje za one srpske mučenike što su na krv stizali kao ljudske sene i od kojih su mnogi na večnoj straži u morskim dubinama. Tražim pomilovanje za vašu narodnu dušu koja je sačinjena od likova vaših legendarnih junaka, čiji vas primeri nadahnju na besprimerno herojstvo. I optužujem vašu inteligenciju čija se ljubomora i zavis dobro slažu sa njihovom začuđujućom površnošću. Optužujem odrođene, iskvarene i korumpirane intelektualce, zagledane samo u svoju ličnu korist, slavu i dobre položaje, to žarište truleži i iskvarenosti. Optužujem vašu kulturnu elitu što je postala gorda, sujetna i zavidljiva bez onih lepih svojstava vašeg rodoljubivog naroda. Optužujem sve one među vama što kleče pred novcem, seju međusobni razdor i čast smatraju nepoznatom vrednošću na berzi inteligencije. I tražim pomilovanje za srpske ratne invalide koji su ovde na ulicama vaše vesele i dobro raspoložene, tek oslobođene prestonice umirali od gladi i sramote. Tražim pomilovanje za zaboravljene, izdane i ražalovane oficire koji nisu štedeli svoju krv i zdravlje da biste vi bili slobodni. Tražim pomilovanje za one koji su me bez jedne reči svojim primerom ubedili da postanem vaš sunarodnik, ponosni Srbin švajcarskog porekla. I optužujem sve one koji su učinili da čak i ja, ali i svi vaši prijatelji, Evropa i čitav svet izgube poverenje u vaše nadljudske vrline kojima smo se svi divili u danima naše velike zajedničke pobede. Nisam Bog, samo je On moćan toliko da prašta. Nisam ni kralj, ni žrtva koja se sveti. Osvetnik koji vraća žalku za žalku, sram za sram, nož na srcu za nož na srcu. Nisam ja sudija, njima je u ruke zakon dat da sude.
Nisam ni dželat koji seče, veša i kamenuje. Ja sam samo vaš obični saborac, drug iz rova, iz onih velikih dana. Ja samo svedočim istinu, a ona nek sudi. Ja sam samo običan svedok svega što se zaista zbilo i onoga što se, nažalost, nikada neće zbiti. A trebalo je i moralo je. Ja sam samo svedok srpske veličine i vašeg strašnog pada. Dr. Archibald Rice iz Lozane, iz Kajmakčalana, sa Kote 2525, Švajcarac po rođenju, čovek po opredeljenju i Srbin po slobodnom izboru svog srca, onog istog srca koje su ukrali i odneli iz urne u koju je bilo položeno tamo daleko. I ja od Boga i ljudi tražim pomilovanje za čitav rod srpski, za sve potomke Aleksandrovih divjunaka što svojim grudima otvoriše vrata otadžbine i ostadoše večno na njenom pragu.